sinvergüenza. Mamá. ¿Qué tal, señor Maru? Ya cada día más joven. ¡Ay! ¡Pero mamá! ¡Uy! ¡Ay! ¡La pelvis! Me parece que me la he vuelto a fracturar. Si es que un día te va a hacer daño de verdad, Leche. Ahora que te soy yo, ¿eh? ¿Qué me has hecho? ¡Macarra! ¡Criminal! ¡Salvaje! ¿Qué no ayuda, mamá, Leche? 2 meses sin saber nada de ti. Y ahí tira por la calle. Y luego vienes y te llevas a mi padre y lo dejas olvidado en el sepulcro como si fuera un paraguas. Que han tenido que venir a recogerlo las hermanitas. Esa buena mano, papi, joder, que se esparrama, coño. Ay, ya estás. ¿La han encontrado? ¿Y qué le van a encontrar, mamón asqueroso? Venga, usted cuidado, no se vaya usted a caer, que estos taburetes son muy trechos. Lo que pasa es que el pobre se ha cabreado, ha empezado a patar con las hermanitas y se les ha escapado. Joder, con el abuelo. Así es que ya sabes. Ya está saliendo a buscarlo, Maki. Y no vuelvas sin él. A ver, pida ponle whisky a mi madre. ¿Escocés? Sí, señor Maru. Malta, 12 años. Bueno, ponle mejor la botella. Si hasta los perros demuestran más cariño por la madre que los ha parido. Oh, sí que lo haga fuerte. Nah, esto es una crisis laboral, va a ver. ¿Y qué tal el trabajo, mamá? Fatá. 3 morajos me echó hoy con unos aparatos así. Y una ya no está para estos trotes.